et südama on see, mida ikka avastatakse kõige viimasega. Enamikele tähendab Kesk-Eesti maanteed. Ja täna me kutsumegi teid siit maanteed kõrvale astuma, et avastada neid võlusid ja seda maagiat, mida see vaimne ja maine maastik pakub. Ja olemegi jõudnud ettekandeni. Tänase konverentsi avaettekande, kus on mul väga hea meel paluda kõnepulti juurde Marju Kõivupuu, pärandisaadik, Tallinna Ülikooli vanemteadur ning meie tänase ettekandja avaesineja. Rääkima teemal paikkondlik pärand ja identiteediloome. Tervist, austatud siinviibijad, austatud härra minister, kui ta peaks meie hulgas viibima, veel hetkel ei näe. Mul on ära ütlemata suur rõõm seda konverentsi vaieldamatult avada ja kui ma siia hakkasin tulema ja mõtlesin selle tänase konverentsi üldnimetuse peale, et see on nii, et me saame kokku ristee, siis kõik, kes on rahvausundiga rohkemal või vähemal määral kokku puutunud, teavad, et riste isenesest on rahvausus ära ütlemata maagiline paik. Ja kui on sobivad kuu seisud, siis pannakse seal teine kord toime väga suuri asju. Ja võiks olla sedasi, et täna on need kuu seisud väga soodsad ja siit edasi alates hakatakse ka siin ümbruses panema toime väga suuri asju. Et ei oleks see piirkond, mille kohta ma tõepoolest võin öelda, et ka minu seelikud jalataldu, kandu on see maakond puudutanud eriti Lõuna-Eestist Tallinnasse liikudes ja siit regulaarselt läbi sõites ja vaadates, mis jääb kahele poole teed. Tõsida on, et tänapäeval me räägime hästi palju sellest, et mis on kultuuripärand, kes on kogukond, kes on need inimesed, kes selle kogukonna moodustavad. Ja me kohtame tegelikult neid mõisteid ära ütlemata erinevates keskkondades, olgu selleks kas või näiteks tänase ürituse kuulutus, rääkimata piirkondlikest arengukavadest, koolitustest, erinevatest veebilehekülgedest, andmebaasidest ja väga paljust muust. 2013. aastal, kui Eestis tähistati kultuuripärandi aastat, siis pärandisaadikutena me liikusime ringi väga erinevates piirkondades, ka mina kohtusin väga erinevate inimestega. Ja eks need kohtumised olid erineva kvaliteediga. Oli näha, kus see oli nii-öelda formaalne, et kutsume külla, paneme linnukese kirja ja kui nad lahkuvad, siis sellega on nii nagu on. Aga need kohtumised olid ka teinekord ära ütlemata sisukad, kus tõepoolest oli väga palju huvilisi. Ja rõõmu tegi see, et need huvilisi oli erinevatest põlvkondadest, sellepärast, et kultuuripärand või ükskõik, kuidas me teda ei nimetaks, neid nimetusi on väga palju, see saab jätkuda läbi erinevate põlvede. Me ju teame seda, et ma natuke seda mikrofoni sätin siin endale lähemale, muidu vaatame, kas ta jääb paika. Me teame seda üsna hästi, et alates modernismi ajast on sageli just nimelt hääbuvate traditsioonide saatuseks, kas see on siis õnnelik või natuke vähem õnnetu saatus, sageli olnud saada tunnistatud kogukonna kultuuripärandiks. Ja kui me kultuuripärandist räägime, siis me räägime tegelikult ka avalikus ruumis ka Eestis väga sagedasti mineviku võtmes jätkuvalt. Vahel võiks, ma arvan, selle peale isegi mõelda sellepärast, et see tekitab teatava ajalise distantsi, et on olemas nii-öelda vanemad, küpsemad inimesed, kes on elus rohkem näinud, kes on elus rohkem kogenud, kes mäletavad, kuidas asjad varemalt olid. No mina olen ka nii vana inimene juba, et ma võin öelda, ma mäletan seda, kuidas näiteks Lõuna-Eestisse tuli elekter külasse, kuidas see vahetas välja petrooliumi lambi, kuidas käsitsi vikatiga heina niideti. Ja väga palju selliseid tegevusi vaatad, mida me praegu õpetame juba kursustel, aga mis veel 10-15-20 aastat tagasi tundusid olevat vedi kummalised, et kas sellised oskusi ja teadmisi tuleb õpetada, kas ja kuidas neid edasi anda, sest see oli inimeste elu loomulik osa, teisiti me ei saanud, teisiti polnud võimalik. Tänapäeval on sedasi, et nagu öeldud siis väga palju niisugused tegevused, on arvatud kultuuripärandi hulka ja see toob kaasa nii riiklikust kultuuripoliitikast juhitud kui ka üksikisikutest siis entusiastide, aga ka mitmesuguste organisatsioonide aktsioone, kuidas käibelt kaduvad materjali koguda,
kuidas säilitada, kuidas seda populariseerida, kuidas seda anda rahvale tagasi. Sest ainuüksi kogumine iseenesest on ju tore tegevus küll, aga kui selle kogutud materjaliga ei osata midagi pihta hakata, siis ta jääb lihtsalt kuhugi seisma. Ja nii nagu me täna oleme siin kõikide teede risteel, tõdeme, et tõepoolest erinevate kultuuripärandi valdkondade väärtustamine tõstab nii-öelda geograafilised äärealad isegi sellise juhul, kui nad on südamaal, nii-öelda perifeeriast sentrisse, see tähendab tähelepanu keskpunkti. Sest kui kultuuripärandi aastal ise sai liigutud ka väga erinevates kohtades Eestis ringi, siis näiteks sagedasti öeldi, et aga meil ei ole ju midagi. Ma olen lihtsalt Jõgevalt või ma olen Raplast või ma olen kusagil, aga meil ei ole seal ju mitte midagi. Või teine võimalus või teine variant, mida ma sageli olen ka Tallinnas üliõpilasi õpetades kogenud, on see, et me hästi tugevasti räägime lõuna-eesti keelest ja kultuurist. Ja mul on meeles, kuidas üks üliõpilane palus sõna, et küsimuste voolus, et ja ütles sedasi, et teate mis. Mind kohutavalt ärritab see lõuna-eesti pushimine. Ja mina ütlesin, miks? Aga teate, see on ju traagiline. Ja ta ütles väga mõtleva panevad sõnad tegelikult selles kontekstis, mida iga endas lugupidav lõuna-eestane teab juba maast madalast. Ja mis on kokku võetud sellise vana sõnaga, et kui lõuna-eestane võtab särgi seljast, siis jääb talle hame ehk alus särg kalale alles selga. Aga kui põhja-eestane see võtab särgi seljast, siis jääb tal alles ainult paljas ihu. See tähendab siis sisuliselt seda, et ühis Eesti kultuuri kihi all on veel see oma kultuuri kiht, oma keel, oma mõte, oma viis ennast väljendada ka siis, kui on oht, et võib-olla Eesti ühiskeele teaduses ja avalikus ruumis enam nii palju tähendust ei ole, kui praegusel hetkel Eesti Vabariigis on. Ja vaieldamatult on, kui tulla nüüd selle juures tagasi, et siia on kahtlemata tähelepanuväärne ka tänane üritus ja tähelepanuväärne see, et erinevad Eesti piirkonnad otsivad seda oma juurikat, mis maitseb kodu järele. Ja nõnda on selle kollektiivse minevikuga side tänapäeva inimestel ära ütlemata oluline. No lisaks me teame praegu räägime hästi palju Kihnust, Setumaast, Võromaast, Mulgimaast. Ja need on sellised märgilise tähendusega kultuuriruumid, millest rääkides, mille diskursuses korduvad läbivad mõisted ja kategooriad, et ühelt poolt on arhailine ja traditsiooniline. Noh, teame, et Kihnus ja Setumaal ja ka Võro ja Mulgimaa inimeste jaoks linnakultuuris pakutavad väärtused võib-olla on teisejärgulised. Et me räägime, kui me räägime eestlastest, kui me räägime sellest kultuurist, siis me siiski peame silmas eelkõige talupoja traditsioonidele tuginevat või talupoja traditsiooni ulatuvat kultuurimälu ja seda kultuurimälu järjepidevalt kandvat kogukonda. Ja kui me vaatame seda kultuuriruumi, siis esimene, mis kohe nendega seostub, on vaieldamatult ülimalt atraktiivsed rahvarõivad, võib-olla setode omapärane laul, mille sõnadest me sugugi alati aru ei saa, nagu umbes 15 aastat tagasi kirjutati, kui nad käisid Prantsusmaal esinemas, et tõenäoliselt on tegemist võib-olla Euroopa viimaste šamaanidega. Setomaal on huvitav käia, seal saab kogeda, maitsta, huvitavaid maitseid, olgu see siis ette antud vedeliku kujul, kangema vedeliku kujul, noh, igasugus ma nime ei ütle praegu, jah. Väga erinevad toidud, mida tuuakse lauale, saab osa nende kultuurist ja mis on minu jaoks näiteks väga oluline, sest võrukesena setod on minu väga head naabrid. Teate, mulle meeldib nende selgroog. Neil ei ole seda kompleksi, et nad on sellised, nagu nad on. Nad on osanud oma olemise muuta väärtuseks, vahetada selle kvaliteediks. Nad on uhked selle üle, kus nad on, kuidas nad oma asju ajavad, mis moodi nad laulavad, mis moodi nad teevad. Nii et kui me hakkame seda piirkondliku identiteeti konstrueerima, siis me peaksime seda kõverat kuidagi sättima seda viisi, et me tegelikult oleme uhked seal, kus me oleme pärit. Ja me õpime tundma seda, mis seal on olnud, sest väga lihtne on öelda, et aga meil ei ole siin ju midagi. Ja noh, kui nüüd setode juurde võib-olla tagasi korraks põigata, siis öelda, et tõsida on, et nende identiteet ja kultuuri on tubli 1000 aastat vorminud see kuuluvus Vene õigeusu kultuuriruumi
et ta on olnud halduslikult ka Eestist eraldatud ja vaieldamatult vene õigeusu mõju või rahvapärane õigeusk ühel või teisel viisil annab endast märku setode rahvapärases usundis nende religioonis, samuti folklooris, noh näiteks muinasjuttudes, rahvamuusikas, kommetes, rõivastustes ja ehitistes. Nad on omal kombel olnud piiripealsed ja see kahe ilma veere peal olemine, nagu nad ise oma laulus ütlevad, on see, millest nad omakorda on sünteesinud midagi, mis on ainukordne. Nad on saanud mõjutusi kahest suunast, teeme piltlikult idast ja läänest ja just nimelt see väga oskuslik süntees luua sellest oma, pidada seda kõike omaks, on see, miks me nende juurde läheme, on see, miks me tunneme nende vastu huvi, on see, mis toidab nende oma maitsvat juurikat. No, seda teil on oma eepos, Peko, oma lipp, oma hümn, oma rahvusvärvid, oma muuseumid, oma instituut, oma trükitud raamatusari, oma kuningriigi päev, oma ajale, laulukultuur ja esindatud oma osa siis Leena Setode mitmehääled laulutraditsioon on kantud ka UNESCO vaimse kultuuripärandi nimistusse. Ja see on just nimelt see osa, kõik see on saanud võimalikuks tänu sellele, et setodel on täitsa tubli ja hea selgroog. Nad julgevad olla nemad ise ja nad ei lase ennast sellest segada, et nad on natukene teissugused kui teised. Kui me vaatame kinnukultuuriruumi, mis samamoodi on kantud UNESCO vaimse pärandi esindusnimekirja, siis nende saareline elulaad on samamoodi meile põnev ja atraktiivne. See tähendab üle mere minekut, see tähendab sattumist kuhugi, kus niisama lihtsalt mandril enam tagasi ei saa. Kui ma mõned head aastat tegin kinnus välitöid üliõpilastega, siis noorte arusaamine, et kultuuripärand on kaup, kultuuripärand on... Siin on väga palju selliseid inimesi, kes saavad aru, kui ma ütlen sõna pakazuha, et see on midagi niisugust, mis on välja pakutud turistide jaoks, et ei saa ju olla päris. Hoolimata sellest, et ma üliõpilastele pidasin väga mitmeid loenguid, mida me hakkame teemal kinnus tegema, kuidas kinnukultuuriruum on kujunenud, mis on seal olulist. Sõidame meie siis selle laevukene liisi, siis veel kinnu pervet ei olnud, sõidame üle lahe. Ja need samad noored, kes praegu huviga vaatavad, kuidas kinnu naine koob kõrdi kaugast, küsivad mind, et aga öelge mulle palun, kus nad seda kõrdi kaugast ostavad? Ma ütlen, et nad koovad ise. Mis mõttes koovad ise? Ja siis ma rääkisin tudengitele selle toreda loo, mis vahendas mulle üks kinnukultuuri propageeriv tore naisinimene, kes sattus telefoni teel ühe küsitleja otsa. Ma tead aegelt, meil helistatakse, küsitakse, kus poes me käime ja mida me ostame. Ja vestus ise olenes lühidalt kokkuvõttes umbes seda moodi. Tervist, me teeme täna turu-uuringuid. Vabandage palun, kas te Prismas käite? Ja ma ei käi Prismas. Aha, selge. Siis te järelikult külastate Selverit. Ei, ma ei külasta Selverit. Nii, oot, kus te siis käite? Te käite Rimis, jah? Ei, ma ei käi Rimis. No aga jumala pärast, kus te oma toidud ja asjad siis ostate? Kihnu kaubamajast. Ühest küljest, mida ma tahan selle looga öelda, on see, et ühest küljest me arvame tegelikult, et me tunneme ja teame neid kultuuriruume võibolla põhjalikult või kas ja kuidas me endest aru saame. Aga kui me hakkame nii-öelda süvenema või hakkame mõtlema, et kas ja kui palju me siiski ikkagi teame, kuidas elulaad seal korraldatud on, mis moodi nad elavad seal sellel saarel ja kas sellel saarel tuleb ette ka seda, mis paraku nii-öelda kultuuripärandi alal hoidmisega käib kaasas ja need üliõpilased, kes mulle on teinud, kes on kinnust pärit ja on teinud oma bakalaureuse töid või seminari töid, on sageli kurtnud, et nad tunnevad, et nad on elava vabaõhumuuseumi eksponaadid. Et sa teed suvel heina ja sinu ümber on paar turiste ja sa pead seletama, et teate, ma teegi siin heina, ma ei anna teile etendust. Ja loomulikult meie jaoks on atraktiivne minna Kihnu vaadata seal, eks ole, nad kannavad riiguseelikuid ja siits pluuse. Täpselt samamoodi neil on jätkunud seda selgroogu käia riides nii, nagu inimpõlvi tagasi on käidud, see on nende elulaad.
mehed kannavad eriliselt kootud kappaksu villast kaussonit roid, mida tänapäeval muidugi kootakse masinaklai ja kihnu kuulikindel tema kohta enam öelda just ei saa. No võibolla pärast seda, kui me oleme ta pesumasinasse pistnud ja teda natukene seal on panunud ja vildiks muutunud. Pärimuskultuur on jõudnud tänapäeval koolidesse ja koolides on võimalik kas siis huvihariduse või lisatundide kaudu saada teadmist oma kultuurist, oma keelest, oma pärimusest. See on tegelikult uus suundumus sellepärast, et kõike seda veel minu ealistele ja võibolla minust natukene küpsema seas olevatele inimestele andsid edasi vanavanemad. Tänapäeval on läinud see institutsionaalseks ja olles ise pärit Võru kultuuriruumist, kogesin ma kinnus uuringut tehes seda sama, et see, kui midagi hakatakse nii-öelda kohustuslikus korras õpetama, see võib olla on midagi niisugust, mis ei pruugi alati isegi kõige paremini mõjuda. Et oluline on see, et erinevad põlved saaksid teha midagi koos, erinevad põlved saavad seda teha nii-öelda siis oma elu elades, selleks ei pea minema eraldi koolitundi, et näiteks piirkondliku keelt õppida, seda saab teha koos erinevate põlvedega ühiseid töid tehes. Ütlesin, et olen pärit vanalt Võromaalt ja ka vana Võromaa on siis nii-öelda kultuuriline ja keeleline piirkond Lõuna-Eestis ja just vana Võromaa puhul tuleb väga selgesti esile see, mis Kinnu ja Seto kultuuriruumi puhul mitte, nimelt eri aegadel administratiivsed piirid on seda kultuuriregiooni lõhustunud ja killustunud, et kui tänasel päeval räägitakse vanast Võromaast, siis me peame silmas Võromaad nendes piirides, mis oli ametlik haldusüksus alates selle moodustamisest 1783. aastal kuni siis aastani 1920 ja see koosnes siis kaheksast Võromaa kihelkonnast, Kanepist, Põlvast, Räpinast, Arglast, Karulast, Urvastest, Rõugest ja Vahtseliinast. Ja just nendes piirides siis tänapäeval käsitletakse ka võrukeste keelepruuki ja traditsioonilist kultuuri. Kui ma söandan arvata, et setode kultuuri või ütleme see oma olemine identiteet on religiooni põhine, kihlased esindavad saarelist ja merelist kultuuri, siis kindlasti võrukeste identiteedi lähtekoht on võro keel. Ja võimalus ennast selles keeles väljendada, selles keeles luua laule, noh mõned nad ületavad aegajalt ka nii-öelda meediakünnis ja saavad pop-hittideks kirjutada selles keeles ja just selle keele kaudu anda edasi esmajoones oma vaimsust. Noh, paneme tähele, et näiteks laulupidude traditsioonist on välja kasvanud võrukeelne oma pidu, mis omakorda on loonud võimaluse luua võrukeelseid koorilaule. Ja need võrukeelsed koorilaulud on seal väikesest peost jõudnud ka mõned suurele peole. Ei ole väga palju aega mööda, kui Võromaa suitsusaun kanti samamoodi vaimse pärandi esindusnimekirja. Ja iseenesest suitsusauna traditsioon ei ole ju midagi niisugust, mida nüüd päris mujal Eestis ei tunta. Aga teatud selline kogukondlikus ja ühtehoidmine selle suitsusauna kaudu avaldub. Kui ma räägin kultuuripärandist, siis ma olen alati mõelnud, et just suitsusaun on see, mis annab edasi pärandile seda kõige ise loomulikumat, seda kogukondlikust ja väga erinevaid oskusi. Sellepärast, et kui me tahame hakata ehitama suitsusauna, siis me peame oskama õigel ajal metsast maha võtta palgid, vedada nad koju ja nii-öelda raiuda see saun üles. Kui me tahame seda sauna nii-öelda või tahame, meil on vajada, me peame sinna ehitama kerise, siis me peame teadma, missuguseid kive kust võtta ja kuidas see keris üles laduda. Kui me tahame, või tähendab see, kui meil on juba olemas, eks ole sinnad, meil on isegi sees see keris ja ohi, noh praegu ma räägin kui vales järjekorras, me peame sellele suitsusaunale panema peale katuse ja selle katuse tarvis on meil vaja nii-öelda katuse laastu, peab olema meister, kes teab, mis puur laastude löömiseks sobib, kuidas neid laaste lüüa ja peab olema keegi, kes oskab katuse laastega katusele lüüa. Ma olen selle koha peal alati nöökinud, et kui katuse löömiseks läheb, siis ma olen käpp küll, et sealt edasi ma juba saan ja kerise kivid ma valin ka välja, aga rohkem ma ei oska. Sealt edasi on vaja inimest, kes oskab seda sauna niimoodi kütta, et inimesed ei saaks vingumürgitust ja ei juhtuks nii nagu Eesti rahva selline ütlus ütleb, et kui teil sellel mehel oli hea käsi, sauna pani küll oleks.
et kuidas sa seda kütad niimoodi, et see saun ikkagi jääb ka sinna püsima. Ja see kogukondlikkus, sellepärast, et vanasti, kuigi me Eestis tänu nõukogud ajale praegu võibolla oleme ühistegevuse suhtes natukene skeptilised ja tõrjuvad, on kogu saun tähendanud ikkagi seda, et korda mööda köeti saun oli mitme pere peale, selle kohta ka mõned rahvalaulud on, jätan täna laulise vahele, kuidas korda mööda köetakse seda sauna, kuidas käiakse saunas ja eks mu omagi lapsepõlve suitsusauna kogemus on täpselt samasugune, et päris endal meil ei olnud, aga kolme pere peale oli, kuidas seal saunas käidi, kuidas oli meie pere kord kütta ja paraku ta on, et isegi vahepeal, kui ma sellest suitsusaunast olen eemal olnud, kõik see, mida laps kogeb, teate, ta mäletab seda. Ja sellepärast on hästi oluline, et sellistele kogunemistel nagu täna oleks väga palju noot põlvkonda, sest andeks see, mida mina räägin, seda teie kõik teate. Võibolla isegi siis, kui te võibolla hetkel ei mõtle niimoodi, aga te kindlasti kõike seda teate. No ja miks nüüd see Võru ja liikumine, mis sai teatud mõttes isegi nagu eestminejaks või pioneeriks selles regionaalses liikumises, oli ka lähtus keelest, et alates 50-ndatest, tänaseni on tegelikult vana Võromaa või ajalooline Võromaa teinud läbi kaks niisugust väga diametraalselt vastu käivad diskursiivsed pööret. Me peame mäletama pärast sõda, kus tauniti murdekeelt ja üldse lokaalset eripära. Ja 1980-ndate lõpus, kuidas siis see taas ärkamisaeg võimendas ka võru keelt ja kultuuri. Ma võin tuua ainult kaks näidet. Kui mina Võrumaal olin koolilaps, siis seal kusagil 60-ndate keskel oli karm kord, et õpetajad peavad lastega rääkima kõik võru keelt. Vabandust eesti keelt, võru keelt ei tohi rääkida ja kui keegi vahetunnil ka lapsed omavahel räägivad, siis tegelikult ikkagi häbi märgistati ja see ei olnud hea mitte. Aga see oli see aeg, kui koolides olid veel kooliajad ja oma põllumaad, kus kasvatati toitu selleks, et oleks mida koolisöökas lastele keeta ja lauale panna. Ja meil oli seal võrukesest hobuse mees, kes pidi ka hobusega rääkima eesti keeles. Ta ütleb hobusele vagu, hobune seisab paigal, liigutab kõrvu, ei reageeri või nagu noored ütlevad, ei lähe käima. Ja see kordus hea tükk aega ja lõpus hobuse mees ei pidanud vastu, ütles hobusele virgest ja kõik hakkas kenasti toimima. Või teine minu kogemus, kuidas ma ise jõudsin juba küll Võrumaalt ära olnuna tagasi võru keele ja kultuuri juurde ja pärineb kusagilt seal 80-ndate keskel. See pärineb sellest ajast, kui vanemuse teatrist Tartus kunstilise juhina töötas selline värvikas ja koloriitne tegelane nagu Linna Priimägi. Ja tema võttis lavastada sellise etenduse nagu Hurmav Hermann Göring, mis sai tõlgitud soome keelest minu siitimast lahkunud hea kolleegi Aino Laakuse vahelduse. Ja seal oli üks tegelane, keda mängis Rain Simmul ja tema oli siis pärit Hämemaalt või kusagilt Soome nii-öelda tagumisest kohast, kusagilt nii-öelda ka äärealadelt, kes oma hingelt oli patsifist, ta ei tahtnud minna kumbagi leeri teenima, ta ei tahtnud minna sõjaväkke. Ja kadunud Aino Laakus ütles, et kuule ole, Marju, ole hea, et pane see tekst võru keelde, et tõlgi see ära. Ma tegin seda, ma läksin esietendusele, kenasti kutsuti. Ja see Rain Simmuli tegelas kuju tuleb lavale. Ta kallab ennast bensiiniga üle ja paneb põlema. Teeb seda kõike võru keeles ja teete, mis saalis rahvas teeb. Tubli, kui te oleks üliõpilane, ma annaksin teile 5+. Kahjuks ma ei saa seda teha. Just nimelt, rahvas naerab sellepärast, et ta rääkis murde keeles. Ja siis tekis mul täpselt samasugune küsimus, nagu väga paljud, et meil eriti nõukogud aja lõpus, et kas mõne keele prestiiž on kõrgem kui mõne teise keele oma. Sest kui me teeme väikese matemaatilise astetuse, siis nõukogud ajast me mäletame ka seda, kui eesti keeles kõnelate kohta öeldi, et kas see inimese moodi rääkida ei saa, aga seda ühes teises keeles. Kas keel on süüdi selles, et tema kõnelejaid on jäänud väga vähe alles? Keel ei ole selles süüdi ja ka võru keeles saab rääkida nii lõbusatest asjadest kui tõsistest asjadest. Eriti kui näiteks me vaatame Madis Kõivu näidenteid või kes oskab suudama saab, närib läbi ennast tema võrukeelsetest tekstidest kui võrukeeli ja maailmakeel. Natuke mulkidest ikka ka, sellepärast, et see on seotud meie hetkel veel riikliku identiteediga.
Teadupoolest, eks ole, nagu ma ütlesin, et identiteeti saab konstrueerida väga erineval viisil ja teadupoolest aastat 1934 tuletage meelde ajaloos, mis sellel ajal Eesti Vabariik sündis üldse laiemalt. Asutati siis Mulkide selts, ma väga vabandan see tekst, mis sellises kribukirjas ei ole hästi loetav, aga ma loen selle ette. Mulkide seltsi põhikiri oli sähedune. Mulgi päritoluga loetakse neid Eesti soost vabariigi kodanike, kelle esiisad on teoorjuse lõpetamise ajal, see on 1860. aastat ümber seistud Viljandi valgade või Valgamaal Helme kehelkonna valgade või Pärnumaal Hallist ja Karksi kehelkonna nimekirjas. Ema päritolu jaoks järgi loetakse mulkideks ainult üks põlv. Mulgimaale sisse rännanute ja teiste Eesti soost vabariigi kodanikude lapsed loetakse ainult siis mulkideks, kui nad Mulgimaal on sündinud üles kasvanud. Ja tähelepanu, omavad Mulgimaal kinnisvara. Alles kuulaste kolmas põlvkond võis siis selle nii-öelda põhikirja järgi saada sünnijärgselt mulgiks ilma lisateenimasteta. Nii et seda piirkondliku identiteeti võib konstrueerida väga erinevatest telliskividest, väga erinevatest kultuuriloolistest, poliitilistest, majanduslikest ja muudest faktidest. Neid aegade ilmus siin samas ja tänase ürituse eestvedaja, kui ma tohin nimetada minu endine üliõpilane, peaks teha, et ma räägin alati loekus üle aja. Hästi tore on see, et praegu ärkavad ka teised piirkonnad, et antakse välja hiiu keele aabitsad, anti välja hiljuti Kõdavere uabits. Ja et kui nüüd lõpetada, et mitte laste ennast siin nii-öelda käeraudades kõnepuldist ära viia, siis ongi minu sõnum teile see, et vaieldamatult ka teil lugupeetavad, kes te täna olete siia kokku tulnud. Ikka sellel põhjusel, et meie ühiskonnas kultuuripärandi ja traditsioonide põhifunktsiooniks on kommunikatiivne roll. Me suhtleme. Me püüame inimesi ja erinevaid põlvkondi ühendada see läbi ajaga, ajalooga, meie ühise ajalooga. Me püüame leida inimesi sellesse kogukonda. Meil on ju kombeks küsida, kus sina pärit oled. Noh, Eestimaa on nii väike, et ütleme 5-6 inimest tuleb nii-öelda läbi käia, ikka leiad kellegi, kes kedagi tunneb. Ja kindlasti tasub meeles pidada ka seda, et tänapäeva kultuuriteoreetikud on traditsioonimõistet käsitledes ja sellest rääkinust tõdenud, et ega see traditsioon ikkagi ise enesest ei kandu asjas edasi nagu asi või mingi asjade kogu, vaid me paratamatult taas leiutame seda mingite sümbolitena toimuvatel ajahetkedel. Ma vaatasin praegu neid kindaid, mis olid siin kenasti teie plakatil kirjas ja tuli kohe meelde see, kuidas ka kuumal ajal, kui vanasti talumees läks kohtusse, ta pani kindad vöövahele, sest sinna oli kootud sisse esivanemate tarkus ja ta uskus, et ta kohtus saab tuge esivanemate vaimus. Ja nii on need kindad oma virtuaalsel ja materiaalsel viisil ka täna kohal, et vahendada neid kirju, mida me võib-olla ei mõista päriselt, aga nad on meile olulised ja me anname neile tänases päevas selle tähenduse, mis just nimelt teeb seda, milleks me täna siia tulnud oleme, et siduda erinevaid põlvkondi tervikuks. No kihelkondlikest kultuuride kihelkonnast ma enam väga pikalt rääkida ei saa, aga valjeldamatult ka kihelkondlik identiteet on väga oluline. Ka tänapäeval, kui võib-olla me enam ei oma sugulasi või sugupuud või tuttavaid ei saa alati identifitseerida, määrateda selle järgi, millises kirikus on nad ristitud ja millisele kandistule on maetud. See veel vanema põlvkonna inimeste kohta päris hästi käib. Ja vaieldamatult selles paiga peal on see siis kõikide teede ristee Eestimaa süda, kus me täna oleme, või mõni nendest piirkondadest, millest ma väga põgusalt teile rääkisin, on lisaks kõigele sellele olulised mitmed muudki pärimuslikud teadmised ja tavad. Olgu selleks rahvameditsiin, olgu selleks see, kuidas me koha peal nimetame taimi, loomi, olgu need lood, mida me räägime selle piirkonna inimeste või paikade kohta, olgu see muusika, kirjandus või mingi muu, mis kaudu me tegelikult määratleme seda paika. Mis on selle paiga vaim, missugused on need rituaalid, missugune on selle paiga maailmavaade. Selle avastamiseks, selle taas leidmiseks, selle juurde jõudmiseks, selle väärtustamiseks soovin omalt poolt teile väga palju jõudu, sest see on väga rikastav ja väga arendav kogemus. Aitäh!
Põhjamaal Marju Kuju tule kaasa kapsasupi kiri.